2022. aastal on Tartu rahu 102. aastapäev. Täna, 2. veebruaril oleme kogunenud siia Poska sisehoovi, et vaadata, kuidas möödub selleaastane traditsiooniline kõnekoosolek. Milliseid emotsioone peaks Tartu rahu inimestest tekitama? Ainult positiivseid, mõnusaid, rõõmsameelseid, kindlasti. No loomulikult positiivsed, sest tegemist on ju tegelikult ühe olulisema, kui mitte kõige olulisem, põhiseadusega saab seda võrrelda dokumendiga, mis meil on ja see sündmus, et see sõlmiti, on ju meie iseseisvuse alustala. Ehk siis meil peaks olema suur rõõm ja suur au, et me saame seda päeva vabas riigis ise tähistada niimoodi, nagu me tahame. See on privileeg. Kohe kindlasti peaks tõstatama siis sellist nagu ühtsustunnet, et me siis kui eestlastena natukene tegime siin sahkermahkerit ja saime siis lõpuks oma Eesti riigi nagu saime ise endale ja veel siin ilusas Tartu linnas. Ma arvan, et inimesed peaks olema õnnelikud, et meil on olemas tähtpäevad ja olla õnnelikud, et me oleme vabad inimesed ja lihtsalt õnne ja uhkust. Kindlustunnet. Tartu rahu oli see, mis kindlustas Eesti iseseisvuse ja Tartu rahu on see rahvusvaheline rahuleping, millele ka meie praegu oma diplomaatias, oma rahvuslikus iseolemises tugineme. Kindlustunne. Ja kindlasti on kindlustunne hästi oluline. Mina lisaksin siia juurde, millest ma ka täna rääkisin, et see on kindlasti tänulikkus nendele, kellele tänu on võimalik see, et me oleme üle 50 aasta nüüd saanud olla iseseisvad vahepealse katkestusega küll, aga kokku oleme täna olnud juba rohkem vabad kui okupeeritud ja see ei tulnud ilma suure võitluseta, isegi elu kaotamisteta, vabadussõjas verevalamisteta. Ma täna kindlasti tooksin esile selle, et vabadussõja saatuse otsustasid koolipoisid, kes olid valmis oma elamata elu siiski jätma ja Eesti vabaduse eest võitlema ja seda tarkust, mis oli nendel inimestel, kes Tartu rahu sõlmisid ja kes oskasid viia need läbirääkimised nii kaugele, et Eesti sai väga headel tingimustel rahu, et ka see tänulikkus on kindlasti see, mis on oluline. Miks on teie arvates oluline Tartu rahu aastapäeva pidada? Sellepärast, et eestlased peaksid olema uhked, et me oleme saanud ennast niimoodi vabaks ja väga tegelikult rahulikult ka. Et selline tähtpäev on olemas jällegi, et see on nagu tegelikult väga äge asi. Ikka, et mäletada, et miks me siin oleme ja miks meil kõik praegu nii hästi on. Ja et noortele inimestele ka ajalugu meenutada. See on mäletamine. Ei tohi ära unustada oma ajalugu, sest muidu meil ei saa olla ka tulevikku ja ei saa salata, et ei tohi ka jätta unarusse seda, et oma riigi, siis see, et meil on oma riik, see on ülitähtis ja ülioluline ja see on ka väga mitte ainulaadne, aga küllaltki haruldane maailma kontekstis ja me ei tohi ära unustada seda, et miks meil selline privileeg on. Et mäletada neid eestlasi, kes valasid oma verd Eesti vabaduse eest. Sellepärast, et me peame mäletama. Meid on ju ajalugu kohelnud karmilt ja nendel karmidel aegadel on püütud ka meie mälu kustutada. Ja kõik sellised tähtpäevad, nagu Tartu rahu, vabariigi aastapäev, paljud teised tähtpäevad, ka perekondlikud tähtpäevad, neid tuleb tähistada, sellepärast, et mäletada. Inimene on inimene on kultuurikandja, osa tsivilisatsioonist. See kõik põhineb mälul. Ja kõige kindlam viis iseseisvus kaotada on mitte mäletada. Mälupoliitikale me peame Eesti riigis rohkem tähelepanu pöörama, kuidas oma mäletamist korraldada nõnda, et me tõepoolest mäletaksime ja teaksime. Miks mulle see gümnasistide eestvedamisel Tartu rahu aastapäeva tähistamine väga meeldib, ma pean väga tähtsaks seda, on see, et tihti me näeme selliseid mälestusüritusi, kus on inimesed kohal, sest amet kohustab. Ja siis on kas hästi vanad inimesed ja need ametnikud, aga siin on kogu Tartu
kõik põlvkonnad on koos ja noored on koos. See annab kindlustunnet, et Eesti püsib. Ja mina ütleksin, et lisaks mäletamisele on kindlasti või õieti üks mälufunktsioone on tõepoolest ka nagu aidata meil väärtustada seda, mis on oluline. Et väärtustega on selline nagu naljakas lugu, et asjad, mis meie jaoks on tähtsad, võivad hakata mingil hetkel tunduma nii enesestmõistetavad, et me ei oska neid isegi nagu märgata, et nii nagu me ei mõtle selle peale, mis on puhas õhk või kui tähtis on rahu ja kui tähtis on tervis, alles siis, kui need kipuvad kaduma ja seetõttu seesama mäletamine teenib ka natukene sellist nagu meie kujutlusvõime treenimise niisugust mehhanismi, et ma arvan, et seesama noored inimesed tulevad kokku ja nad peavad ennast nagu näpistama, et mõtlema, et see ei ole enesestmõistetav, et see on olnud kunagi teistmoodi ja seetõttu me peame ka selle sama asja nagu kaitsmiseks ja hoidmiseks mõtlema, et see võib kaduda. Et mida saame meie teha selleks, et see väärtus, rahu ja iseseisvus säiliksid, et ma arvan, et see on hästi, hästi oluline, et me paneksime ennast korraks mõttes nende kingadesse, kes siin 102 aastat tagasi Aia tänaval püüdsid seda rahulepingut sõlmida. On tore teada, et see ei olnud ainult tõsine jutuajamine, vaid selle rahulepingu laua taga istusid ka inimesed, kes armastasid käia Werneri kohvikus kooke söömas ja osa jutte räägiti hoopiski Pargi tänava saunas, et need olid ka inimlikud kontaktid, rahulepingu läbirääkijad oskasid hästi vene keelt ja selle peale nagu mõtlemine aitab meil mõista, mis see situatsioon oli, aga samamoodi peame me kujutama ette seda olukorda, et mis oleks siis, kui see rahu meilt uuesti võetakse. Miks on iseseisvus ja Eesti riik ja ka ütleme selline demokraatlik riik ja õigusriik meie jaoks tähtsad? Miks me ei taha seda kaotada? Et me tahame elada rahulikku ja rõõmsat elu, ehitada üles homset Eestit ja olla üks osa sellest jõukast ja turvalisest Põhjamaast, mida tegelikult ka venelased imetlevad ja on arusaamatu, miks nad oma riigis praegu nii sõjakad on, et võib-olla just see peab meid mõtlema panema, et see rahu ei ole enesestmõistetav. Me peame olema valmis oma riiki kaitsma. Ja kui palju ajaloolisi fakte te ise Tartu rahust teate? Mitte ühtegi vist. Pean nõustuma. Eriti selliseid lugusid kohe meelde ei tule. Muidugi äkki õpilased teate midagi? Et hetkel ei oska öelda, see nii huvitavad kohe välja tuua ei oska. No seda, et eestlased petsid venelasi. Eestlased petsid venelasi sellega, nad lasid ühel jalaväekompanil käia ümber maja kogu aeg. Seda ma tean. Ma paari fakti tean ja nad natuke ikka tean, võib-olla mitte kõike, aga jah. Nonii, ja Tartu rahu selleaastane kõnelusseisak ongi läbi saanud. Tartlaste jaoks on Tartu rahu traditsioon, mida peaks kindlasti au sees hoidma ning nii noored kui ka veidike elukogenumad peavad seda väga oluliseks lepinguks. Ilusat Tartu rahu kõigile ja nägemist!